Ia, malo le onosai, malo lava le tauatai, ia, ae usi mai a le faafofoga, ia, o se faaopoopoga nei o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai. E tomua atu a tatou tala, o lo o vevesi faamatalaga i luga o upega tafailagi aemaise lava o le tusi o foliga po o le Facebook i se tasi o faafafine suafa ia Viliamu Tuigamala po o Vivian i lona igoa faafafine ua iloa ai e le toatele ina ua nofo ma faafoliga o se tagata ua oti e faapea na pule lava o ia i lona ola. O Viliamu se tasi o faafafine o faalua ona falepuipui mo liaga le gaoi ma le tau faavalea, a o lea o lo o ua tuuaia foi le mafatia ai o nisi o tagata ona o ana faiga lava ia tau faavalea e pei ona faaalia i nisi o tusitusiga i luga o le Facebook. O nei faiga o lo o taua ai na faailoa e Viliamu i nei tagata na aafia e mafai ona ia faia a latou visa e malaga ai mo Niu Sila, peitai e oo atu i taimi e fai malaga ai nai nei tagata, e leai ma ni visa o faia pe apalaiina foi. O lo o faatalia ni tagi a nei tagata e le Ofisa o Leoleo faasaga i lenei faafafine, e pei ona tuuaia ai foi lo la faaaogaina mai ma se isi foi faafafine o se taavale rent mai le Data Car Rental ae uma tia i autafa o le faleloa Farmer Joe ae sosola. O le taimi nei o lo o tausailia e tagata o lo o mafatia i faiga tau faavalea a Viliamu ia lenei faafafine ona o le tele o seleni ua gau ai i le seetia ona o faamatalaga na fai atu ia i latou e ala i visa malaga. E le o mafai ona faamaonia mai e leoleo i le taimi nei pe ua i ai se tasi o tagata na aafia ua tagi faasaga ia Viliamu. Peitai, o se ata lea o lo o lauvivilu ai luga o le Facebook ona o se uluai tagata lea i Samoa nei ua mafai ona ia faia lea tulaga o le pue o lona ata pei e foliga ua oti ma ia faapea ai tagata ma ia faapea ai tagata na aafia i ana faiga tau faavalea ua maliu ia aua ai ne i toe sueina e ala i ana faiga na faapea ona mafatia ai nai nei tagata. Nisi o tala o le taeao ananafi lea na fofogaina ai luma o le Faamasinoga Maualuga ia le mataupu faasaga i le tamaitai o Catherine Faalogo lea o lo o molia i se tasi i le tasi le moliaga o le gaoi ma le tasi o le faomeatotino e pei ona fofogaina i tolaulauga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. Na talosagaina e lenei tamaitai i lana afioga le Faamasino ia Leiataualesa Daryl Clarke mo se avanoa e tatala ai o ia i tua e faatalia ai taualumaga o lana mataupu. Peitai na faailoa i ai e Leiataualesa e le mafai ona e le o i ai se loia e avatua se talosaga e tatala ai o ia i tua ma e toe tolopo lana mataupu e aunoa ma sana tali e tuuina atu i moliaga i luma o le Faamasinoga Maualuga seia aulia le Aso Gafua o le vaiaso fou e toe fofogaina ai. O le tamaitai lenei o Catherine e le i leva ona magalo mai tua i le palola i lona faasalaga e fa tausaga ma masina e tolu na tuliina i moliaga lava o le tau faavalea ma le gaoi lea na na faamaonia ai ona moliaga o le gaoiina o se ato a se tasi o tinā faipisinisi taualoa sa i ai se sino i tupe e 6,000 tālā Amerika. O le aoauli nei lea na tuuina atu ai le e le Faamasinoga Maualuga le faasalaga mo se ulugalii o se alii Saina ma se tamaitai Samoa i le e tuuina atu le toese mo le lua ma le afa masina ina ua faamaonia o la moliaga e fa o le talia o ni oloa gaoi ma le iloa. O le isi alii Saina e toatolu ai i latou nei na molia na tuuina atu i ai le 12 masina e nofo o vaavaaia ai ma galue fua ai mo se leleiga o le atunuu lautele. I tolaulauga o lenei mataupu i le taimi na tuuina atu ai le faasalaga mo i latou nei, na saunoa ai le Afioga i le Alii Faamasino ia Leiataualesa, o le kamupani o lo o tagi o le TM Bakery, ma o nei soligatulafono na amata faatino i le masina o Aperila aga'i ia Iuni o le tausaga nei. O oloa na talia i latou nei o ni paelo ga'o mo le ma o le faatupeina o le aofaiga atoa o meatotino po o ga'o na taliaina e le ulugalii e suafa iā Palepa Tulaga ma lona toalua Saina iā Takun Yi e $5,733 tālā ma le 40 sene. Ae mo le alii o Wayne Wu e silia ma le 2,000 le tau aofa'i o fagu paelo ga'o na ia taliaina e pei ona avatu faagaoiina e ni tagata. Na saunoa ai le Afioga i le Faamasino ia Leiataualesa o ituaiga soligatulafono nei e le māmā le tagai ai a le Faamasinoga ona e ogaoga ma o le faasalaga maualuga e fitu tausaga faafalepuipui mo so o se tagata e na solia e fua lava i luga o le faatinoina o lenei soligatulafono. O i latou uma o lo o ua molia ma faasalaina o ni tagata fai pisinisi uma i Samoa. Nisi o tala e lua ni mataupu o ni tama matutua na fofogaina i luma o le Faamasinoga Maualuga i le taeao ananafi lea ua toe tolopo nei e le Faamasinoga mo le vaiaso fou ae tuuina atu se taimi mo tama matua nei e sailia ai ni alalo ia. O le mataupu muamua o se tama mai le motu tele i Salafai lea o lo o taofia le faailoaina o le igoa o le afioaga e sau ai ma lona suafa ona o le puipuiga malu o le Faamasinoga i le teneitisi na aafia. O le teneititi na aafia o le granddaughter o le tama lenei o lo o molia e 60+ tausaga le matua. Na faatonuina lenei tama e le afioga i le alii faamasino ia Leiataualesa e le mafai ona toe nofo i se afioaga e i ai ni fanau teine laiti ona o le puipuiga mai tuuaiga o soligatulafono na ia faatinoina ma molia ai i le mataifale se i tulou. O le isi tama matua e 78 tausaga lea ua toe tolopo foi lana mataupu ma o lo o molia foi moliaga o le mataifale se i tulou i le tama teine laitiiti e 6 tausaga lona lava afafine ma ua toe tuu atu mo le vaiaso fou seia faamaea mai iloiloga a le itu a leoleo. I nisi o tatou tala, O lea ua tuuina mai se iuga a le Komiti Suesue Faapitoa e pei ona suesueina ia le tuuaiga faasaga i faamasino e toatolu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e pei ona i ai lea ua tuuina mai le faaiuga. Ma o le faaiuga la lenei o lo ua faamutaina ai le auaunaga o le Faamasino o le Sui Peresetene ia Sevealii Panapa Ve'e, o se tasi o Faamasino Sinia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea ua faia i lalo o le vaega o le Tulafono e pei ona tuuina mai e le Komisi Suesue ma sainia ai Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. O Sevealii Panapa o lea ua faaleaogaina ona tiute faale faamasino po o le Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o le Vaega 129.4 ma le 127.2 o le Vaega o Tulafono 1981 o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O Nanai Pologa Ioane, o lea foi ua faailoa mai, ua faaleaogaina ma ua faamuta lona tofiga o se Faamasino Samoa i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o le Vaega 129.4 ma le 110.3 o le Vaega o Tulafono 1981 o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae le gata i lea o Faamasinoga Faaitumalo 2016. O Lavea Siaosi Hazelman, o lea ua faaalia mai, ua toe maua lona tofiga o se Faamasino Fesoasoani o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o le Vaega 129.1 o Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa 1981. Ma o lona tofiga e faamaeaina i le aso 23 o le masina o Tesema o le tausaga nei, ma e leai, e le mafai ona toe faalauaiteleina lona tofiga pe mafai ona toe apalai i ai. Ia, ua maea ona tuuina atu ma faaiuga o nei a kopi o nei faaiuga e pei ona tuuina mai e le Komisi Faapitoa e pei ona taitaiina e le Afioga ia Taulapapa Brenda Heather Patu, e le gata i lea, o le susuga i le faafeagaiga o le sa avea ma faafeagaiga ia ia Naseri, ia aemaise ai ia o le Afioga i le Ofisa Sili o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia Moliei, e pei ona tuuina mai ia i tatou tala mai Samoa, ia aua lau faafofogaaga, ia ma taualuga atu ai tatou tala mai Samoa i lenei itula o le afiafi, ia aua lau faafofogaaga, ia talitonu le agaga, ia ua faamanuiaina ia lau faafofogaaga e ala ia tatou tala mai Samoa e pei ona tuuina atu, ia aua lava lau faafofogaaga. Ae malo lava le onosai, malo lava le tauatai, o le a tatou o i sina malologa taliu mai, ia faaiuina le tatou polokalame tauafiafi ma love.